ja Jaak, kas neid ootab helgem tulevik Eestis? Küsimus on aja horisondis, mida me vaatame siis. Kas ootab helgem tulevik järgmise 3 aasta jooksul, kui Reformierakond lammutab siit ja sealt nii, nagu nad soovivad, ei kindlasti ei tule helgem tulevik. Nii kaua kui sotsiaaldemokraadid ja ka siis lagunev ja põhiselt poliitareenilt kaduv Eesti 200 on nõus seda valitsust nii-öelda pidama ja hoidma Reformierakonnal, ta ei lähe kindlasti paremaks. Järgmises aastas jõustub automaks, tõusevad maamaksumäärad, ei ole näha ka, et majandus pöörduks tõusule. Täna me oleme järeljooksed Leedule, kus elatustase on pidevalt tõusnud, meil langenud. Kas tuleb helgem tulevik 5 või 10 aasta pärast? Ma olen optimist. Ma olen väga loodan, et valijal on äkki esimest korda elus natukene pikem mälu kui 2 kuud. Ja 2027 riigikogu valimistel ei valita näiteks Reformierakonda enam, antakse võimalus vähemalt teistele erakondadele vigu hakata lappima. Kas? Keda võiks valida 2027? No, eks ma soovitan seda siis vahetult enne valimisi. Sinna on veel aega minna. Et me ju ei tea, kuidas siin järgmise 2,5 aasta jooksul erakonnad siin muunduvad, kujunevad ümber. Siin on väga palju olnud inimeste liikumisi ühest erakonnast teise. Erakonnad on muutunud. Ja et ma arvan, et siin poliitika saab olema väga dünaamiline. Siin järgmise 1-2 aasta jooksul väga dünaamiline. Nii et lõpuks, aga ma väga loodan, et on olemas mõistlikud alternatiivid järgmiste riigikogu valimistel, kelle poolt tõesti hääletada, kelle on olemas konkreetne plaan, et kuidas Eesti majandust päästa, kuidas tagada inimese toimetulek, kuidas tagada Eesti kaitsevõime tegelik arendamine, mitte ainult sõnades, mida Reformierakond teinud, vaid ka päriselt need asjad ära teha kiiresti. Nii et ma väga-väga olen siiralt optimistlik, et need võimalused tekivad.